Discipuli discipulaeque salvete, ego sum Irene, auditis litterae latinae simplices, acroamatum series de historia auctoribus operibus litterarum latinarum. Si linguae latinae studetis et plura de litteris disce recupitis, haec series est vobis. And if you want to start enjoying some real Latin literature today, click on the link in the description below. You will receive immediately a free level version of Catullus Carme Tertium, and within a few days, a video lesson I prepared on the same poem, which is entirely in Latin and imagined for beginner learners like you. Hodie loquimur de Quinto Horatio Flacco. Quintus Horatius Flaccus maxime praesertim notus est ut Horatius tantum. Horatius poeta. Ubi natus est Horatius? Natus est Venusiae, in meridiebus Italiae. Neque summo loco natus est. Immo humili loco est natus Horatius. Nam de matre eius nil scimus. Nil scimus de orati matre. De patre autem scimus quod fuit libertinus. Libertinus est servus qui ad domino liberatus est. Ergo pater libertinus fuit, de matre ne scimus. Et quo anno natus est Horatius? Anno quadragesimo quinto ante Christum natum. Humili loco natus, tamen Horatius bonos magistros, bonos praeceptores abuit. Horatius bene institutus, bene educatus, bene eruditus est a magistris. Nam et Venusiae et Romae, nam Horatius adolescens Romam venit, et Venusiae et Romae dico Horatius audivit prae claros magistros litterarum. Prae clarus est notissimus et optimus. Cur Horatius potuit tantos magistros audire, quamquam humili loco natus? Patris gratia, nam orati pater, qui non erat dives, non erat pecuniosus, tamen ei dare volebat optimos praeceptores. Et Horatius viginti annos natus, Athenas ivit, Athenas petit in Graeciam, ubi philosophos quoque audivit. Non modo magistros litterarum audivit Horatius, sed etiam philosophiae magistros Athenis. Postea vero Horatius miles fuit, pugnavit in bello, et pugnavit cum Bruto in illo bello civili. Quid est bellum civile? Est bellum inter concives, inter cives eiusdem urbis factum. Num Horatius bonus miles, fortis miles fuit? Non fuit bonus miles Horatius. Nam ipse Horatius scripsit se fugae dedisse. Non pugnavit Horatius ut fortis miles, sed bellum fugit, se fugae dedit. Post bellum iterum Romam petit Horatius. Sed pauper erat Horatius, nullam pecuniam habebat. Erat pauper. Quid ergo egit? Versus scribere incipit. Scribit Horatius, fit poeta. Amicus etiam fit Horatius, Varro et Vergilio poetis, et deinde aliquid boni evenit, aliquid boni, quid boni? Maecenas,
vir maxime pecuniosus et dives, et etiam amans artium, nam maecenas amabat artes, amabat carmina et poetas. Quid egit maecenas vidit oratium esse bonum immo optimum poetam, eique auxilio fuit, eum iuvit, ei succurrit, ergo maecenas auxilio fuit oratio pauperi. Ei donum dedit maecenas villam pulcherrimam in Sabinis, in agris Sabinis, in media Italia sitis. Inea villa pulcherrima oratius laetus securus, id est sine curis, sine negotis, potuit scribere. Sine curis de pecunia, de cibo inveniendo, de ceteris denique rebus, oratius se totum dedit litteris. Carmina eius multis hominibus placebant. Augusto quoque placebant orati Carmina. Sed non omnibus placebant, immo erant homines qui invidebant oratio, volebant malum ei. Nam ut semper fit, si quis est summus poeta, et homines sunt qui eum laudant, et homines sunt qui male ei dicunt, qui eum nullo modo laudant. Mortus est Oratius, decessite vita, anno octavo ante Christum natum. Paucis mensibus post mortem maecenatis illius. Oratius mortus est paucis mensibus post mortem maecenatis. Summis laudibus sepultus est Oratius. Aesquilis, id est Romae, Romae aesquilis, id est in colle aesquilino, sepultus est Oratius, apud maecenatem ipsum, sepulcrum orati et sepulcrum maecenatis sunt iuxta, sunt prope sita sepulcra. Oratius, summus poeta, scripsit Carmina multa, multosque Carminum libros, quae nos habemus. Omnia, omnia ad nos pervenerunt, omnia eius opera habemus et legere possumus. Quae sunt quae Oratius scripsit? Satiras, epodon librum, Carmina varia, epistulas, Carmen saeculare, alias epistulas, et aec omnia scripsit inter annum tricesimum quintum et annum decimum quartum. Et aec omnia, etiam epistulae, sunt Carmina versibus scripta. Omnia quae scripsit Oratius sunt Carmina versibus scripta, etiam epistulae. Dicamus nunc de singulis operibus orati. In primis satirarum libri, vel satirae tantum. Meminis tisne saturarum genus poeticum? Saturas scripsit antiquis temporibus Ennius, et Varro, et maxime Lucilius, pater saturae. Sed saturarum antiquiorum paucissima restant, non multas saturas antiquas habemus. Ergo Oratius habetur quasi alter satirarum pater. Lucilius fuit pater satirae, et Oratius fuit alter secundus satirarum pater. Prior Lucilius, Oratius secundus vel alter satirarum pater fuit. Orati satirae
sunt scriptae versibus exametris. Sed Horatius tanta arte versus panxit, tanta arte Horatius versus scripsit, composuit, panxit, ut non carmina, non versus, sed prosa Horatio videatur auribus. Quid hoc significat? Si legimus orati satiras, putamus nos fere orationem solutam, non versus legere aut audire. Et ac de causa, quod videntur oratio prosa, orati satirae non modo satirae appellantur, sed etiam sermones. Non modo non solum satirae appellantur, sed etiam sermones. Sermo est colloquium, sunt verba quae facimus, verba quae dicimus, ergo satirae aut sermones. Quae sunt satirarum argumenta? Sunt maxime varia et inter se diversa, inter se differunt argumenta. Nam satirarum genus est maxime varium. Horatius reprehendit et ridet vitia hominum, dicit de se ipso, de Horatio, ac de arte poetica, iudicat alios poetas, aut laudat, aut non laudat, id est reprehendit alios poetas, non verbis obscenis improbis malis, non verbis agrestibus impolitis scribit Horatius cum reprehendit vitia hominum, cum ridet vitia hominum, sed scripta orati semper sunt plena urbanitatis et salium, semper urbanitate et salibus, scribit Horatius. Quid sunt sales? Sales sunt dicta lepida et arte scripta. Dabo exempla. In quadam satira nota, Horatius describit hominem virum molestum, quem Horatius ipse cum ambulabat in via invenit. Horatius ambulabat in via et invenit. Obviam it homini viro quidam molestissimo. Cur molestus est is vir? Quia garrulus est? Est loquax. Garrulus, vel loquax, est qui nimis loquitur, semper loquitur, nunquam tacet. In alio carmine, in alia satira, Horatius describit iter suum Brundisinum. Nam is Horatius cum Vergilio, cum Vario, cum alis iucundis amicis, petierat Brundisium. Carmen est iucundissimum, risum movet. In alio carmine, in alia satira, autem Horatius gratias agit maecenati. Cur gratias agit maecenati? Quia is, maecenas, Horatio donaverat villam in Sabinis. Horatius describit otium beatum atque literatum. Nam in villa, procula burbe, procula negotis et acuris, Horatius potest se totum dare litteris. Argumenta satirarum ergo sunt maxime varia, de Horatio ipso, de vitis hominum, de alis poetis, de maecenate. Et si satiras legimus, multa quidem discimus de vita Romanorum, de moribus Romanorum, cum haec legimus possumus multa discere de Romanis ipsis. Valete multum, sodales! If you enjoyed this episode, the best way to let me know is to leave a rating and review on iTunes. This will help others find my podcast more easily.
And if you want to receive a free level version of Catullus' poem, don't forget to click on the link below. In proximum!